tejmemt zeddigen, ass-a terẓeg taḍfi. Mec tɣelmi s ur tengir, i terwi tebberwi. Ddu seqsa ḥellu, is gan wussan willi, seqsa yawdan dlu, ad yugem s umari, ad yugem s umari. Assaɣ-inu Ɛebdelhadi Idrisi, ssnen medden s Amnay, yan seg iɛerrimen n tɣermt n Imɣun. Luliɣ-d aseggas n 1989. Ɣriɣ g tinmel n Lɣurud, lycée n Lɣurud g Qelɛet Mguna. Mattiɣ s tesdawit n Ibn Zuhr g Ugadir, kemmleɣ deg-s tiɣri-inu. Dɣi da dix qqraɣ, dɣi kemmleɣ tiɣri-inu g Fas. Tasekla tamaziɣt g Fas. Tigemmi-nna i luliɣ, nekreɣ-d afeɣ-d yiwet dinant neɣ yiwet la guitare. Tella-d ammas n tgemmi. Nekreɣ as-ixtar, kkiɣ-ten da ttqimaɣ da ssukkureɣ imkaɛatin, kkiɣ-ten da ttqimaɣ as-ixtar, ur ssiɣ ma d isker. Après, imik s imik, ar d-igi tlala tayri i tdinant-nna. As-ixtar tizwiri, kkiɣ-ten da s-tteggeɣ les cordes, as-tent-ttheyyu ɣir i lifran n backlid d winna. Après, imik s imik ar ttɛellameɣ, ar tlamadeɣ ad iliɣ ayenna, ad leɛbeɣ ayenna n la guitare. Cwi, cwi tili ɣur-i l'idée annahu ad skreɣ une guitare igan tamaynut. U fiɛlan, sɣiɣ une nouvelle guitare, qqimeɣ ar ɣif-s ttriniɣ ar tlɛabeɣ. Tizwiri kkiɣ-ten da ɣir ttɛawadeɣ les chansons n inaẓuren-nna ɣur-i iḥlan. Après, ilula-d digi unezgum n ad skreɣ nekkin tizlatin-inu, nna araɣ, nna ttiriɣ. Taqriban 14 ɛam, 12 ɛam yebda ar ittcirca i smitu, i les instruments ta d-yufa i tgemmi. Ar ittebtakar, ya des cordes n smitu, ixtaraɛ-ten netta bac a yebdu le pas-nnes amezwaru i smitu, i la musique. Tizlit tamezwarut nna araɣ azwel-nnes Tilelli. Ar ttirireɣ tizwiri, ar ttirireɣ ɣir i tgemmi-nneɣ. Lfurṣa d iyi-tufkan tamezwarut, ifka-yi-tt unaẓur Ɛumar Ayt Sɛid, nna imyassan d uyma. Imik iɣrasen n wass s taddart ɣur-neɣ neqqim, leɛbeɣ-as, irireɣ-as tizlit-nneɣ tamezwarut-nna skreɣ, inna-yi, voilà, teḥla tezlit-nneɣ, qqen ad ak-nɣer s yat tfugla, tafugla n useggas amaynu, 2955. 2005. S ttarix n lmiladi. Umuɣ g tfugla-nneɣ, Ṣafi, ar neqqra medden s tfugliwin yaḍnin, g tmesmunin, g tseddawit, g l'université. Imik imik ar ittemɣur ubrid n tẓuri ɣur-i, ṣafi lliɣ ɛyiɣ n sulli ziɣ ar nkemmel. Inaẓuren nna sseflideɣ kigan, tizwirit ag bdiɣ abaraz n tẓuri, kkiɣ-ten da sseflideɣ s Yidir bezzaf, da sseflideɣ s Izenẓaren, da sseflideɣ s Ɛumar At Sɛid, Mellal. Walakin wanna yumẓen adɣar bezzaf ameqqran g ul-inu, da sseflideɣ i Yidir bezzaf, ar ttirirɣ tizlatin-nnes. Medden kullu nna yessen Amnay, ur ittemkin ad nreyyeḥ imik ad neqqim ingrat-nneɣ, ur irireɣ yat g tezlatin-nnes neɣ d snat. Isefra imezwura nekkin ad ten-yaran, araɣ-ten s ufus-inu. Après, ar diɣ ttemɛimileɣ d imedyazen yaḍnin, am Fadili, Muḥa Fadili, yili Naṣir Takfa, seg Tbesbast, amezwaru Muḥa Fadili seg Lexmis n Dat. Da ɣur-sen ṭṭamẓeɣ tizlatin, giɣ-asent anya, le rythme. Après, ar tent-ttirirɣ, llant tinna ntcejjal g le studio, llant tinna nttirir ɣir g tmesmunin, g tfugliwin nna neskar. Les thèmes, da nettini, da nesker les thèmes nna yeṭṭfen s unezgum n imezdaɣ n udɣar nna nella, unzul ugmiḍ neɣ le sud-est. Ar diɣ nettini ad nesker les thèmes nna taqriban nna igan insaniya, nna igan ɛalamiya, tayri tga ɛalamiya, tout ce qui est social d winna. Ar nettini ad nesker kullu nneɣ s des rythmes nna igan modernes, nettekcam les instruments nna igan modernes, la batterie, la guitare, la basse, synthétiseur, neɣ d winna. Bac ad neg uẓawan-nneɣ, ad neg amaḍal. Ur da nettḥawal meɛna ad nesker ɣir une musique nna iran ad yeṭṭef s Lmeɣrib, neɣ s lǧanub ccerqi, neɣ d winna, walakin nettḥawal ad nesker une musique nna igan internationale. Tizwiri Qelɛet Mguna, dinna ag d-luliɣ. Yat tmazirt nna ɣur-i iḥlan kigan. Tkayib bezzaf n tɣawsiwin. Dik-s, s yulǧigen, seg isaffen, seg udraren, seg medden, seg wawal, imk nna ssawalen medden, imk nna ttmiɛamilen grat-sen d winna. Kra kigan n tɣawsiwin, da ttḥawaleɣ ad smettleɣ dinna kkiɣ. Dinna kiɣ da ttiniɣ hat nedda-d seg tɣermt n Imhun, niwi-awen-d alǧig, neɣ niwi-awen-d tujjut n igran-nnes, neɣ luɛarit n iɣuliden-nnes. Ca irẓa, ca innegza, ca wer yad akk sula. Ca yeɛma, ca yeḥmu, mecka la ḥalla. Ttrun iman-nsen, ass-n zdigen ussan. Amnay, iga ad ɣif-s nsiwel, ɣiɣ ad iniɣ, iga yan unaẓur nna ikan i tussna tamaziɣt, g lleɣa belxuṣuṣ, iɣi ad n-isgula kigan n iwaliwen, kigan n limura, kigan n tebratin i ljumhur-nnes, s yan le style igan moderne. Yeɛni yan luslub igan ɛaṣri s yan wawal yaḍnin. Ar itteɛtamad belxuṣuṣ xef la guitare. La guitare nna igan yat lala nna tteɛtamaden kigan n inaẓuren g le sud-est, g ljanub ccerqi, bac ad n-issaweḍ itsn iwaliwen xef umezruy, xef tussna, xef tmɣart, kigan n iwaliwen nna ira ad ten-isgula i ljumhur-nnes. Amnay ka insan iga yan bnadem mutawaḍiɛ, yan bnadem nna ittexdamen s ifesti, icarek kigan n yiduden agensu n tmurt-nneɣ. Yella ɣur-s yan unezwum, zund itsn inaẓuren yaḍnin, ad teddu tussna tamaziɣt zdat. Tidet ger tcerkas ad tazen ifassen. Ttrun iman-nsen, ass-n zdigen ussan. Tidet ger tcerkas ad tazen ifassen. A wi ran ad drun d izmawen, man uxsan ɣur-wen yellan ad issen tennaɣen. A wi ran ad drun d izmawen. Taẓuri nettat ad iṣiṭf i tudert, nettat ad tt-ttraran medden s tayri, ttraran-tt s ad swingmen, maci xas ad swingmen ɣir g lemḥayen d wennaɣ, g tezdayin d wennaɣ, maca da tent-ttraran u ad swingmen g tayri, mezdayen medden, tili taḍfi. Tudert-inu bla aẓawan d asukkar, ur as-illi awd yan taḍfi, ur dik-s telli taḍfi. Mḥemmaleɣ kigan d l'outil-inu nna s ssirɣeɣ taẓuri, mḥemmaleɣ kigan d isefra-nu, d tudert-inu kullu tga taẓuri, alors ur ɣiɣ ad bḍuɣ d tẓuri ula didi tebḍa, da swingimeɣ, da ttiɣileɣ is nga yan, ur imkin ad nebḍu anaẓur d ufgan. Kid daɣ nniɣ taẓuri ur ɣiɣ ad dis bḍuɣ. Ammas i wul-inu, ak-tut s iẓuran, ayan ul d iji yefsan ɣef waman. Ammas i wul-inu, ak-tut s iẓuran, ayan ul d iji yefsan ɣef waman. Tafsut tenna-yak, aḍu-nnek ay d-iwi, s ulawen iḍuḍan, tellit ɣif twenziwin, tafsut tenna-yak, aḍu-nnek ay d-iwin, s ulawen iḍuḍan, tellit ɣif twenziwin.